Амобилтә еимадара А-Мобаил есышықәса цәыббра 30 аламҭалазы аиааира аагара зыбзоурахаз афырхацәа рсахьақәа зну амзар ҭнажьуеит. Сынтәа дара Екатерина Бебиаԥҳа лхатә архив рхы иархәаны амзар еиқәдыршәеит. Акалендар аҟны иаҳҭаххоит афотосахьақәа ҳәа исыдҵаалеит. Сара сеигәырӷьеит, аиашазы. Азныказ иааидыскылан апапкақәа ирҭыҵны ирысҭап ҳәа сҿанынасхоз, сҽааныскылеит, оригинал сызрыҭаӡом, оригинал сызрыҭаӡом, сахӡыӡаауеит оригинал, убри аҟынтәи асканер, убысҟантәи аамҭа азыҳәан сгәы убыс иҭан, асканер аасхәап ҳәа, иарццакит убри сыгәҭакы. Асканер аасхәеит, сыҩны инаргыла, софис аҟны инаргыланы, абарҭ афотоқәа зегьы рсканер аархыхны, аелектронтә версиа зегьы рысҭеит, исымаз зегьы, аха иснарҟаҵеит, абри дара иҟарҵаз ашьаҿа иснарҟаҵеит. Ианрысҭа, акалендар ҭыжьны исзааргеит, оумашәақәа ибзианы, амала акызаҵәык исҳәаз уи ауп, иарбанызаалакгьы ахьынтәго, архив ахьынтәго, автор убри заҵәык еиқәшәырха, уаҳа сара акгьы сҭахӡам ҳәа. Дара усгьы рҳәеит, гонорарк баҳҭап, даҽакы мамоу, агонораргьы сҭахым, даҽакы автор. Ииашаҵәҟьаны убыс еиԥш акалендар ҭрыжьит, архив сара стәаҟынтәи, нас амузеи аҟынтәи нанҵаны. Амзар еиқәдыршәонаҵы даҽа ускгьы ахылҿиааит. Екатерина Бебиаԥҳа аматериал акыраамҭа изылгон. Лара илҳәеит, еибашьуаз афырхацәа аӡәгьы ихаҿсахьа лцәыбжьамхарц азы хәыц-хәыц дшыԥшаауаз. А-Мобаил аусзуҩцәа афотоқәа анырба, афотоцәыргақәҵа еиҿыркаарц илыдыргалеит. Автор Екатерина Бебиаԥҳа уи гәахәара дула илыдылкылеит. Абас иит аидеиа. Саргьы аҭакԥхықәра сыднаҵон, исықәгәыӷны абас ацәыргақәҵа ҟаҳҵоит ҳәа анаҳҳәа, саргьы исылымшаша сылсыршеит, сархив зегь сеиҭаҭалеит, ани иҟасҵахьаз асканер акәымкәа, авидеонҵамҭақәа стоп-кадр ҟаҵаны, нас фотошоп ала ирыцқьаны, атехника атәы ижәдыруа ауп, маҷк иуадаҩзаргьы, аҷкәынцәагь сыцсырхырааит. Абри ахарџь зегьы-зегьы рхахьы иргеит. Раԥхьатәи ацәыргақәҵа мҩаԥысраны иҟоуп цәыббрамза 27 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Афотосахьақәа цәыргахоит егьырҭ еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿгьы аиааира амш аҽнынӡа. Ари афотоцәыргақәҵа мҩаԥысуеит сентиабр 27 Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет афоие аҟны асааҭ 11 рзы, сентиабр 28 Аԥсуа драмтеатр аҿаԥхьа иҟоу аплощадь аҟны асааҭ 11 инаркны, насгьы сентиабр 29 Очамчыра ақалақь Дом культуры аҟны асааҭ 12 инаркны. Шәааҳаԥхьоит. Даара акрызҵазкуа фотоцәыргақәҵоуп, аибашьра иазкуп, аҭоурых иазкуп, аиааира ду иазкуп. Амобилтә еимадара А-Мобаил шә-фотосахьак аҭыжьра иадгылеит, иара убасгьы Екатерина Бебиаԥҳа илкьыԥхьхьаз афотосахьақәагьы цәыргахоит. Иааидкыланы, 1000-ҩык инареиҳаны аибашьцәа рсахьақәа аарԥшхоит. Изусҭцәада иааҳарԥшуада? Аибашьраан аибашьра ахаҭа иагәылагылаз ҳаибашьцәа. Иаҳҳәап, абыржәы абри ҿырԥштәыс иаазгозар, абри атанкистцәа рҟны иҭысхызоуп. Ари Сергеи Ҭбар дыццакны амашьына аҭалара даҿын, ари зынӡа сентиабр 18 рзыҳәан, амца анакыз аамҭа азыҳәаноуп, минуҭк, минуҭк ҳәа сихьӡаны абас иҟасҵо. Ари артиллериатә еибашьыҩцәа роуп. Абри абыжәажәылара ацара даҿуп, Качала-иԥа дагьҭахеит абри анаҩсан. Ари Гагратәи абаталион ауп. Ари Шьараҭын аҷкәынцәа, абыржәы абра иҟоу рҟынтәи аӡәгьы иԥсы ҭаӡамызт. Аибашьраан абри аҭыхра анаҩс иҭахеит Акаба аҷкәын. Ари Лакәыт дуӡӡа иоуп, Лакәыт Зарандиа. Абри арԥыс иашьа дҭахеит аибашьраан, Агрба ауп. Иара, ну, ихыҵуеит, 7-8 шықәса ихыҵуеит, аинтервиу имсхуеит, нас ари аибашьра анакәӡам, Пицунда ихҵәаны иҟаз ауп, аибашьра анцоз ауп, илаӷырӡқәа заҟароу жәбоит. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа даара акраҵанакуеит рҳәон аиԥылара иалахәыз. Архив дуӡӡа аибашьра анцоз, ашәарҭара рацәаны иаҵан урҭ акадрқәа аҭыхра. Абарҭ зегьы дрылсны, гәалашәарак, акы абжьамыжьӡакәа автомат аҭыԥаны илкын акамера. Иуадаҩыз аамҭақәа рзы иҟаҵаз аҭыхымҭақәа зегьы ҭоурыхк-ҭоурыхк рымоуп. Аҭыхрақәа мҩаԥганы ҳхынҳәаанӡа иҭахоз аҵеицәа маҷмызт, урҭ зегьы ҳкамера иҭнахуан, иахьа уи хәы змаӡам материалны, ифактны иаанхоит, рҳәон апроект аиҿкааҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.